Imi servisu la hela, loron mak hela. Oke, obrigadu barak. Ne'e enkontru semanál ho Sua Exelénsia Prezidente. Ko'alia uitoan kona-ba asuntu rua de'it. Ida maka ita-nia apoiu ba eleisoens Guiné-Bissau nian, no ida seluk maka ba aban nian, reuniaun Konsellu Defeza Seguransa, ne'ebé sei fó pose ba membru foun sira. Ne'e de'it. Bom, ita haruka tiha ona ekipa ida bá. Ekipa ne'e fila, i horisehik halo aprezenta. Iha 2018 mós ita haruka grupu ida bá, foin daudauk ne'e grupu ida tan, antes ida-ne'e mós ita-nia grupu ida bá prepara kondisoens téknikas hotu para ajuda sira. Inklui fundus. Ba ita destina millaun ida ba de'it atividade ida-ne'e. Portantu, desde despezas ba ita-nia ekipa sira, no mós apoiu tékniku. Este tiha ona ekipamentu iha ne'ebá, ne'e? Entaun, ita, tempu kuandu sira halo eleisoens, ita sempre partisipa. Membru, la'ós membru governu foun. Membru Konsellu de Governu, ami, ministru estatál para partisipa. Tanba Estadu nian, tinan-tinan kuandu halo serimónias, 20 de Maio, 28 de Novembro, no seluk, ne'e Ministériu Estatál mak lidera. Daudaun ne'e delegasaun ne'ebé ba delega husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis. Portantu, nia ho tan Ministru Turizmu, Komérsiu, Indústria. Obrigadu barak.